Gwenno Piw dwi'n 28 mlwydd oed, yn brifo o Sir Fôn yn bellach wedi ymgartrefu'n Harlech fan hyn. Dwi'n ffarmio efo'r gŵr ac yn ffarmio efo dad adre'n Sir Fôn. Ni'n ffarmio bychol signo a defaid adre'n Sir Fôn, cadw moch a bychol signo a defaid lawr yn Harlech yma. Dyma ddigon i wneud yma. Edrych ar ôl Ani sy'n mynd ar rhan fwyaf yn amser ar y funud, ond byddai'n potsian o gwmpas lle yma lle efo'r moch a ballu. A byddai'n treulio 3 diwrnod drwsos fel arfer yn Sir Fôn yn helpu dad. Dwi ar y ffordd lot mwy na dwi adra ddeu gwir. A fi a Gwio'n gwrdd yn coleg amaethyddol Glynllifon. Nathon ni ddechrau canlyn nhw 4 blynedd yn ôl, a bellach di prodi ers 2. A wedi cael Ani, sy'n bellach yn 7 mis oed. Dwi'n meddwl efo fi a Gwion fi gen i'n llawer obaith yn fod ni'n byd o'n tomboy bach. Dwi wedi ffarmio adra erioed efo dad ac yn gwybod na ffarmio dwi eisiau wneud bod fi wedi trio, meddwl a i drio beth arall. Dwi'n meddwl os na dyna da chi eisiau wneud, mae'n job camu o'r wrtho fo. Dwi'n reit annibynnol pan dwi'n cael rhywbeth i'm hen, na i'm stopio tan dwi wedi wneud o. Dwi'n yn cymryd yn hyn rhy serious lle. Rhaid hiwmor i'r peth a chwerthu'n y beth off, os dwi'n wneud ffwl yn hyn efo. Dwi'n meddwl bod o'n gyfle da i ddangos bod merched yn gallu bod yn equal i'r dynion yn y diwydiant, bod nhw ddim yn sbio ar merched a dweud dwi'n maen nhw'n chwarae ffarmio. Dwi'n meddwl bod y merched wedi bod yn y gorffennol wedi gwneud sioe go dda o'n i a mae angen merch ennill rwan.